Ac I ffwrdd â ni ar y rhagfrawf nesaf o gystadleuaeth Dechreuwyr Trin Gwlan. Maen nhw'n gyfrifol fan hyn dros ddau y gyneifiwr ac felly dwy o ddefed yn y gorlan. Mae'r rhain yn bobl ifanc sydd yn dechrau ar ei gyrfa cystadleuol ac mae'n braf iawn gweld cymaint ohonyn nhw yn cystadlu yma yn y sioe fawr. Ar y stondin 1 felly mae Maggie Lewis ar 2 Annie Mae James ac ar 3 Charlotte Nixon. Y tair o'r rhain o Gymru, ond mae yna gystadleuwyr yma o bob cwr o'r byd. Jack Fagan fan'na mynd o dan y tansail. Fagan wedi dod yr holl ffordd o Seland Newydd, mi fydd o'n cystadlu nes ymlaen yn yr wythnos ar y cnifio peiriant. Ond ar hyn o bryd, mae ddigon hamddenol i'r cystadleuwyr fan hyn. Maen nhw'n clirio'r stondin i wneud siŵr bod yr cneifiwr yma ddim yn llithro ar y gwlan man sydd dod yn rhydd o dro i dro. Dan eu traed nhw, Richard Jones yn y canol fel cneifiwr y fan a pencampwr byd y tan eleni. Felly mae safon y cneifio yma yn ddi amod. Cneifwyr I gyd yn trio gorffen yr un pryd fel bod y trinwyr gwlan yn cael yr un cyfle. Mae yna ar hyn o bryd felly 6 o gneifwyr allan ac mae'r defed cyntaf o ran I cnyddiau mynd I ddod yn rhydd. Mi welwch chi yn fan hyn rwan. Charlotte Nixon yn cadw llygad ar y gwlan a gwneud siŵr bod y cni yn un darn tafliad rwan, gwneud siŵr bod o'n agor allan gymaint o bosib I weld be di be. Mae rwan yn clirio'r llwyfan, gwneud siŵr bod hwnnw'n daclus gyntaf fel tasau hi'n paratoi ar gyfer y cnifio'r nesaf. Ond does ar un o fan hyn ac mae'n gystadleuaeth weddol syml. Tafliad da ochr yma wedyn I Maggie Lewis ac wedyn yn y canol Annie Mae James. Fe sy'n byw Penrhyn Coch am dipyn yma. Annie Mae James yn un o'r teulu James bellach o Penbank Penrhyn Coch. Mae'n braf iawn I gweld hi yma ac mi oedd hi wedi gwneud argraff dda iawn yng ngheifio coffi ydy Gwener cyn y sioe fawr. Felly mae yna ddisgwyliadau mawr ohoni hi ac mae wedi bod yn daclus iawn. Sbiwch pa mor dyn ydy'r cni yna ganddi hi. Mae o fod fel sausage roll y cni yna a mae wedi cael hwyl dda iawn arni. Ddim gweud cystal o ran y cni fan'na gan Maggie Lewis, ond mae rhaid I chi gymryd beth ydych chi'n gael. Mae bob cni yn wahanol, mae bob dafod yn wahanol, mae bob cneifwyr yn wahanol o tafliad gwych fan'na gan Maggie Lewis fan hyn. Felly pwy sy'n mynd I orffen efo'r cnyddiau yma gyntaf ac wedyn dechrau ar y glanhau o dan y byrddau yma. Mae'n edrych yn debyg. Mae Maggie Lewis wedi ond tafliad da iawn yn fan'na. Unwaith eto I Annie Mae James, mae'n gallu gweld yr ddwy ochr y cnyddiau. Cofiwch mae'r cnyddiau yma'n cael ei lapio efo'r tu mewn allan mwyn I gadw yr cni yn lan. Ac wedyn dyma ni pen arall Charlotte Nixon ydy hon. Mae hi newydd sylweddoli bod hi wedi gadael glan bol allan. Rhawn nhw mewn, clirio'r stondin wedyn fan hyn I Maggie Lewis sydd yn bell ar y blaen ar hyn o bryd i'r ddwy arall. Ond cofiwch mae yna fwy ddyn ag amser. Mae taclusrwydd yn dod I mewn I fan hyn yn union rhyw peth ar gweddill gystadlaethau'r cneifio. Annie Mae James yn fan hyn wan ar cwlwm ar yr ail gni a Charlotte Nixon fawr I ddewis rhwng y ddwy ohonyn nhw. Ond Charlotte Nixon yn cael y cni yna I mewn i'r bocs gyntaf. Fydd hwnna'n mynd I lawr i'r blaen I gael ei ferniadu rwan, clirio'r llwyfan I ddechrau. Cneifiwr ydy'r peth sanctaidd yn y gystadleuaeth yma trwy'r amser. Ond cofiwch, fydda yna ddim byd yn digwydd ar y gwlan heb y bobl yma. Maen nhw'n amrisiadwy ac mae'n braf iawn gweld bod yna gymaint o ddiddordeb yn y cystadlu yma ar gyfer y dyfodol. A mae llwyddiant Cymru yn y maes yma yn annog bobl ifanc I mewn i'r gamp. Dyma ni felly, Maggie Lewis fawr iawn ar ôl gan hi wan, gwneud yn siŵr bod yna ddim ar ôl I gael ei ferniadu o ran blerwch o dan y bwrdd na. Mewn na fo i'r bwcad, da ni'n gweld y beirniad y cadw llygad barcud arni hi fan'na yn y cefndir. Llaw I fyny fan'na I Maggie Lewis. Llongorchiadau I Maggie Lewis gynta. Fawr iawn rhwng hi a Charlotte Nixon, Annie Mae James. Hitha, mae'n hollol bosib, mae hi ddawi'r brig os bu hi gallu bod yn ddigon taclus. Yn sicr, oedd y gwlan cyntaf na, y cni cyntaf gath hi ymysg y gorau o ran lapiad dwi wedi weld. Dyma ni felly Annie Mae James jyst yn gorffen y gorchwil a llaw I fyny yn y fan'na. Llongyfarchiadau iddyn nhw I gyd a diolch iddyn nhw am gystadlu. Mae'r dyfodol mewn dwylo diogel.